See on haruldane, see ei ole sugugi mitte reeglipärane. No tervitame hea kamraad Ivar Valge finishis, kes igalpäevaselt siis teisel pool Soome lahte tööd tegemas on, aga Matti üritus, et nii nagu Ivar ütleb, nendeta ei puudu kunagi sõltumata sellest, milline parasegu hetke jooksuvorm on ja kui palju igapäeva töö võimaldab siis jooksuharrastusega tegeleda. Nii et